Perhatian dari para pemain Juku' Eja PSM Makassar. Ya, inilah para pemain dari PSM Makassar yang nampaknya sudah tidak. Kita akan berikan penghormatan dan ucapan selamat datang untuk tamu kita, Juku' Eja PSM Makassar. Berikan tepuk tangannya, Bapak. Selamat datang di Stadion Singgora Galupa. Thank you.